Salamat sita mo pali, paiman sidup pakaboro lante pak nandungan toraya. Lante allo Senin tanggal apa bulan Januari tahun 2020 misa. Kadang napong matua lamay pak pudian 110 ayat 5 saya lako ayat pitu. Daya tulan na panandungan ia modatu sia tominaha. Tama nerangi kanapuang tamas sambayang. Si patu si elekkan rampo mak kure sumanga diolomi opuang lantian lo melambi. Mi kamasian nomo kan tudionan lo baru kinum pataruk katuangki lan alo yete. Dolo domi laki angkaran tumintuk sarak katuan laki perandangan di ulendui kadambi. Ma karitu tu komi pong matua umpama totokan na yate kadambi tu laki rangi laden patunna sialam menala inan lan penangki angki pegau isi turu pak poreammi. Ena masallo den no pak na tunduikan. Ana yete kada pak pakilala lambai sura madatumbi den no pak kipogaukan meloi situru lalan pak poreammi. Pada pagarik kasalangki tarima kanturampo mas sambayang lan puang kipong Yesu atau ona katuan sekasaramarangki. Amin. Pak pudian 110 ayat 5 salako ayat pitu. Ia tu puang dio kananmu. Ia usolangi baktu pira-pira datu-datu kiallo kasengkian mai. Ia duka lau lampak ukungan diolu tokapere. Anna pasitutu ibatang rabuk tumintu inan. Sialana patombonan ulu turante kalua. Laun niru wai salosok diolulalan. Ia moto anak umbangunan ulunna sule. Amin. Ia mo datu siatomina, dialah raja dan imam. Kombongan salokna puang matua. Pembuda mo ditiro sia dirangi. Tu pak tokoan lako tolong pasan misa toyan susinna pak tokoan presiden. Kepala daerah sia sengak-sengak na. Lan pak tokoan ia to maleso kumo ya tu to di toko ya mo di ben misa toyan lama panata. Ya ke diolu tentara pak tu polisi biasa ke di toko itu pangulo lan misa toyan matantu. Di sorongan duka tekken tongkat komando. Batonana di ben kuasa lama panata sia lama taatak tutoyan pa apanaata lana soyanan. Yate pak pasanta yang memisa pak pudian tumpo kada kaditokwan na misa datu dia may puang matua. Puang matua umpak bengan teket kaparentan lako misa datu long panaata. Toyan kaparentan lan alana tauna. Kuasa tu disorong lako tedatu yang mutula unea sia untaloi mintu uali tolo sanggang tahun na puang ondongan na topa bali-bali lako pong matua. Apa puang matua kalena ulen duit tedatu yate tulang pasi kambi iparentana. Sia puang matua duka laun naraki tu tahun na anna parari sola datu. Ia tu torroan na datu lan Allah na tahun na taya ana lama aparenta manna susi misa datu. Sangadina dio duka kalena tu pasanan tomina. Botonana kumaya tu datu lamendadi duka akele na tolino dio olona pong matua lantoyan tomina unturu lalanna Melkisedek. Inde tenani maleso kuba datu tu disanga lantepa pudian 110 yamo tu Mesias. Kombongan salok na puang Mesias yamo datu sia tomina tuum parenta taunna siung pasyumpu ki pong matua. Ia motomang kau sorong kalena mendadi pemala. Siamang kamu kendek langan suruga anna no kok dio kanan na puang untuk kaparantan. Ia motomina kapua sia maruru. Tu seroi mintu kesalahan na taunna. Ana mintu tot tontong umpentireki. Lana karimani pong matua tete dio Mesias. Amin. May komita masambayang. O ambe puang matualan suruga.
Si patu sielek kan rampo mak kures sumanga medimang pole paraya diulomi. Jona te sukaran aluk mi diona peada pak pangadaran ulen di kadami. Dan no pak kita manda ite kada iya te angki pogau ilan katuan tumi kamasiankan. Kamu mau puang datus syatomina tu tontong parentakan siom patu utun meloi te memintu lingkana katuangki. Den no pak ki marampa solanasang ololangi te katuan iya te. Kipas sambayangan telingka katuangki alo iya te puang panunduk pasake kan. Pasitoyangan kan cuma rupa-rupa sekalangan peto bakati rambana. Den no pak kiang karan beloi sarak pengkarang ngangkilan alo iya te lan pak kaborok mama semi. Sambayangan temi kombongan mi lalu kamatuan. Lalu kamasakian. Lalu untamui rupa-rupa masalah. Lalu untamui kara-kara lino. Lalu ka masusan. Opuang pasake solanasang itemi taumbi. Panunduk meloi. Pasitoyangan yang jumia agan tang situru pak poremmi. Den no pak na yete taumbi. Kami solanasang lankan pangriammi sia pangrondongmi. Pasake te memintu rapungkilan alo ite. Unang karana siom pogau ite memintu sarakatuan. Mitontong opuang pasakekan sia panunduk melokan. Tomak parentaki ben nikakinan. Na parenta ite mei katuangki, tondokki, situru lalang pak poreambi. Kipo manaman nite kami, tobudah. Pasitoyangan mo kampuang cuma rupa-rupa sakalangan peto bakati rampanan sia saki. Labi-labin na saki corona. Ipasikambelakan kitontong malaga-laga. Patardo katuan ia tempudi siom pakalabi kami. Ia mate puang matua pas sambayangan ki. Kisorong mati kalemilan Yesus Kristus. Otokna katuan. Amin. Rampoin de tutu kami nombanta. Kuri sumangat laku kita solanasang. Puang tontong pasake ki.